eserekari bakoragwa nomobunge o South Mugirango Silvanus Osoro, Omoteneneri bw'abasubati ime y'Ekaunti ya Nyamira Jerusha Momanyi, Omoteneneri bw'abasubati ime y'Ekaunti ya Kisii Doris Aburi, Omobunge o West Mugirango Stephen Mogaka nigo bagendete goakera ekoko omorai bw'ense Doctor William Ruto erio gochorwa ase entunda ya kabere. Gokwana chingaki bakora etaaro ase chinsemo ao ime y'Ekaunti ya Nyamira nigo baboria omogusii gosiira eserekari erio koenyorera amagenderero. Boigo nigo bamochia omogavana bw'Ekaunti ya Nyamira Amos Nyaribo ase ogotabwatisia eserekari na koboria oyokorigia ekerogo ki'oborai bw'ense Doctor Fred Matiang'i gosoka isiko erio korigia chikura. Omoriki oito Stephen Nyariki Embunde namange. Ase ensonda yende nigo erombe y'ogosiira omosike William Ruto inse y'ekemanyero gia Tutam yakora emekutano ebere Nyamira. Ritang'ani bachakera Nyaobe, ewodi ya Bokira ime ya North Mogrango. Ase boigo baenda Bigege VTC ime ya Bosamaro ebunge ya West Mogrango. Chibesa echi chikoba chia Kenya, na inwe buna abanto ba North Mugirango, besa echi nchibase kogenda isiko, na inwe monyore egento mokonyora, mokonye abanto baino. Eyio ere buya gose ere bobe? Aiga kobumo bagenderera komoraga ebiara omosike Fred Matiang'i ase ogotatara Kenya engima, na kwerora ng'a omogusii nigo abwenerete koba eserekari ime na atari isiko. Egeswahili Abaswahili bagoteba mchaka cha mfunguni, mtaka cha mfunguni. Ruto Ruto agokora emekutano nabanto baye kumi na sita rituko. Ere osoro noara ababo nyakundi na babo Jerusha. Ngokora tore igaa toende West Mugirango. Igoro etwarenge Bobasi na Bomachoge. Gwetangora bono iga nigo akare Naroko. Kindiki nigo akare Turkana emetienyi emekutano ende etato. Aaron Cherioti nigo akare Nakuru. Kera omonto naende nintwe toikaranserete ekerogo tokoonia omonto okorokwa William Samoei Ruto. Ekero otagete ekerogo inche osoronganie omopresident nigwonchokana na Kenya engima. Ase omoyega oyio ekeranwa nomomajority whip Silvanus Osoro, omoteneni bw'abasubati Nyamira Cherusha Momanyi, omoteneni bw'abasubati ekaunti ya Kisii Donya Doris Aburi, omojumbe o West Mugirango omosike wakili Stephen Mogaka, na abarai bande ba Gusii ngati ya baria baikerana ase baerera ng'a Nyore Gusii keganetie amagenderero nere buya ebere nyuma y'omosike William Ruto erio okwenekerigwa gati y'amagenderero bagendete gosaba. Lakini twasoire ase eserekari ya Ruto. Ruto otoire omokono goika naende tomosorore atoe ebinto biche seito nario abanto baraere seito agokobera eserekari tari boigo? Abanto ba North Mugirango mbobaise kong'ainwa, abanto bande gochia kogera amagata Bataagete kura, barabwo nigo bagosomba amagenderero botuko na mogaso. Na omotebie abanto baria ebigeni biaino. Bono twangete mobere, twangete omosigisi, twangete omoikoyo, omoikoyo nere natebire lasima aborie, twangete omokamba, bono ng'ai rende ng'ai, ng'ai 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 abasani omosani oito norori, kiagera ekero okororokana ng'a nore president, inche osoro, nkoone Ruto na omogusii inde. Ntaete mong'orokie omogusii, omosigisi, okoonia omonto omong'a, okoonia omogusii, ong'orokie omoikoyo, okoonia omogusii, ong'orokie omoturkana, so that we appear national. Ekero ekio ekio nigo erombe eyio iga bagenderera nogosera abamenyi, ase nonye naigo omokatekista Nyangena Catholic Nere esokia amaiso marore na komosiira William Ruto. Ekero omogaka omorisia achoretwe, iga atebete, Rituko ri'Esabato rirorio inche timombara ase emere ase emeremo. Bono mogocha komoa obe president, rituko ri'Esabato oroche ngogotokorera are emeremo? Igo tari ere nabwate, naende monto onde nere. Lakini ase bono iga, eki tobwate, ntotamwate, mwakora mwateba ki? Twateba. Nabange more osoro, ntoche tobanyare bori? Eh, kigamba bori, gose ngokwana tore? Epara motagete gose nogosera? Bionsi. Twatebire bobe, mbuya mono tiga Nyasae abasesenie. Teba Ruto tutamu, inwe nebitamu tamu. Stephen Nyariki Mbunde, Ekaunti ya Nyamira.